alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E kilip bar babote kissú hotá hoito mone hoór, kiyólla kissú no kissú hakikat zana asé hísafe koumoré zanai donnan yián ekkán hók bone. Fore cúrur mazé aijja óilde cónibar, 5 tarík, 11 mac, 2022. Gotá háliya cúkkurbar din 4 taríkor mazé gorónor bútore añárar ARSAr báiyain, Ruáingga báiyain eriya kissú ham goijjé, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye kamiyab goijjé. Beca beci hóboror mazé dahá zar, endilla bout zagattú hóbor ókkol aiyér. Yiánor mazé só zon lóti militeri jahannamot giyé, aró beca beci gáyel óiye. Yián hoiyóre hóboror mazé hoódde dahá zar. Mogor yíattún aró boro dóronor Bormar zalim Buddhist govormentottú luksani óiye, lasor mazé tará nofari helikoptar aiyóre uottú hámla goríyore añárar báiyainnoré fissá loi zagói hoijjé dé, yiáno hóbor faa giyé. Añí ebar ebar hoitó saidde, zibar nam Mahamud Alom, Abu Rayyan hoilé sine, All Scholar gurupottú, yiántu hoddin age Hindu buli Ruáingga koum loiyóre banaiyé dé yián onora assoriyot maincé, social mediar mazé asé dé maincé beggúne deikkó, hoiyó faro. ARSAr báiyainne kene militeri loi maijjé yián hoór, Negason loiyóre, kene Mog bagir loiyóre maramari óiye yián hoiyé. Ek zagattú tará hoódde, tará hoggúa maincé hotá hoódde hín ekkán hotá thík nái. Ek zagattú hoódde 12 zon, ar zagattú hoódde 30 zon, ar zagattú hoódde 27 zon, ar zagattú hoódde militeri loi, ar zagattú hoódde Negason ne ki hoódde hín border fulic loi, ar zagattú hoódde Mog bagir loi. Añára kemp kobza goijjé, gáñthi kobza goijjé hoór. Doilla bodoilla tará hóbor ókkol tuille, ekkáno hotá thík nái, ekkáno hotá sóiyi nái. Híanoré e manúic ibáye, zibá Mahamud Alom asé, endilla sáf gorí koumoré buzái diyé dé, zeén niki híbaye nize bazi yó mazé zaiyóre, saáiyoré, dekíyoré, aáiyoré, koumoré buzái diyé diya. Nize bazi dekíyoré, zaniyoré, nize yó ham yíanor mazé córik accíl fán goríyoré, koumoré héndilla gorí buzái diyé. Kiyá? Híbar mazé tará cámil asé dé tolla, híbar mazé tará cámil óiyoré yar age lóti beca beci ARSAr báiyainnoré tará etek ókkol goijjíl. ARSAr báiyain cóhid óiye dé hínor mazé tó tará dua no goré. Kiyá? ARSAr báiyain, Ruáingga báiyain, oinno fati ókkol ziín asé, ziín Mogoré saádder, íin Mogor báiyain, ziín Bormaré saádder, íin Bormar báiyain. Ruáinggar báiyain honódin ói no fare. Añí e hotá gán hoitó saidde, e kilip yián 6 minit 39 sekend tokriban kilip yián. Te yiánor mazé aijja ARSAr báiyainne maijjerar hotá hákikotor tuli ano, sóiyire tuli ano, sóiyi gán koumor muntu hoó, ín ki gorédde? Ín etek gorédde noó néki? Etek gorí hodúne háñci háñci táñca maré hoóde, añára burá buri hoóde fúinni. Yá yó norom norom gorí hoói, gom hoó fán gorí óre, yiánoré etek goilló diye gotá háliya ziín añárar báiyainne Arkanor zominor mazé militeri loi larái goijjé, yiánoré nahók banaibálla, yiánoré koumor muntu buzái dilo diya. Mogor añárar báiyainne ham goijjé dé ín, incáallah biiznillah, thaimor uore intizar goró. Onorá sóiyi de golotoré forók gorí faribá, sóiyi de golot iín faiba yó. Ar hóbor, sóiyi hóbor, yián hakigot de yían onora faiba yó, buruf faiba. Kiyá añárar báinne aijjó tok koumoré dúka no de, koumoré dúka no dibó ARSAr báinne. Hítara zedún ham goijjé, édun ham onora sogé no dekó, onoraré no daháiyo. Kiyá hítara koumoré daháibolla gorédde no, hítara sóiyi sóiyi ham gorédde Allar rezamondi hásil goríbolla ar koumor faidalla. Hítara daháiyoré duniyattú tiañ loibolla, daháiyoré duniyar uore, ki ki hoó, LNG Hawai gormentoré gólibolla, hítarar fúañti cámil óiyoré baáttu uggúa tiañ faibo de híba loibolla, hítara híinolla no gorétto. Híinolla goittó bóli, boóut dhíla balamuti gorí, video call gorí faitto. Kiyá, ítara Arkanor bútore asé, ítarattú ze honó torika loi ítarattú video goitté 1 second, 5 second, 5 minit video gorí óre onorar muúntu di fare. Mogor ítara de banamuti gorí, dúka di, ín goittó de no sar. Toi aijja añárar báinnoré zaiyóre hámla goijjé de, berekor mazé aiyóre, yíanor mazé añárar báinne mukabela goijjé. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalaye tarare kamiyab goijjé. Ar yíanor mazé sóiyi salamot añárar báiyain Allaye hefazot goijjé. Tura mura añárar báinne duk faileyó, dóro duk honikka no fa, alhamdulillah. Zaga mutabek tará sóiyi zagar mazé ódde foóñiccé. Allaye foóñsaiye. Kiyá tará Allar uore yakin edde biccác rakíyore hár woktor mazé ham gorér, Allah subhanahu wa taalaye tarare hefazot gorér. Toi yiántu hoddin age onora fúinno, añárar uggúa bái, hoggúa bái cóhid óiye hoiyé de main bumot foriyóre, ere bútore añárar Háfez Kefayetullah. Toi iínoré saité bóli añára maramari diyóre moijjí, añára uitararé maijjí, iíno hoi faittó. Ítara zodi koumoré zodi dúka dói óito bóli, koumoré zodi bóki soki gorói óito bóli, hotá yían iyáre hoi faittó. Añára uitarár loi mukabela goijjí, mukabela goijjí de añárar uggúa bái cóhid óiye hoi faittó. Mogor no goré de yían amma no goré hoiyé. Main bumor mazé foriyóre uggúa báiyain cóhid óiye hoiyé. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, añárar koumor bútore aijjó tok enira hodún manúic koumor bútore fitna goróiya, fitna gorái dóiya, sóiyi gánore golot banoiya, golot ziyán asé yíanoré sóiyi gorí dóiya, sóiyi banoiya. Iín óilde hoggúa guruf social mediar mazé onora dekór, awaz hon gurufottú hoilla hoilla uçédde, añára yíantu forai ze teloti añárar mastor Muhibulláre cóhid gorí félaiye, mari félaiye, thaim íbar loti añára de agbari zani, ki agbari social mediar mazé asé hísafe becar hom zaniyó buzíyo farir. Mogor kissú kissú báinne no zanileyó, yían loti boóut báinne zani faijjé. Hondilla gorí difa goijjé de, hodún maincé difa goijjé de, RSO ye no gorí baade RSO ye maijjé buli hoiyóre. Héndilla Scholar Group, Right Team, héndilla Voice of Rohingya, héndilla héndilla ziín activist ókkol asé de, héndilla group ókkol asé, iín beggúnottú íbaré hemayot goijjé. Aijja ARSAr báinne ham goijjé ar yíanor nahók banaibálla aijjó tok beggúnottú uçí aiyér, aijjó tok tarár torfóttu yíanor babote honó hotá uçí no aiyé, honó hotá no hoiyó. Kiyá? ARSAr báiyain Ruáingga báiyain de tolla wa. Uitará de Ruáingga no. Mogor sáñt de Mogor báiyain. Ar Bormar sáñt de Bormar báiyain. Tó Bormar báiyain iín de añárar ducmon, Borma ókkol. Mog ókkol añárar ducmon. Toi hé hísafe añára Mogoró ducmon, Bormaró ducmon. Toi hísafe Borma edde Moge añáráre soport goríbo né, añáráre fosón goríbo né, añára ham gorí de yíanor mazé ítarattú tarif neelibó né, honódin no neelibó. Hétolla báiyain, buzón beca beci zoruri. Ziín gotá haliya ham goijjé, ham óiye de yían sóiyi ham, Añárar báiyainde goijjé, alhamdulillah, Allaye kamiyab goijjé. Onora muntu zaiyóre aró dekíba. Allah subhanahu wa taala aró kamiyab goríbo, incállah. Allar uore yakin de biccác rakó. Añárar báiyaindóre Allah subhanahu wa taala kamiyab goríbo. Añára ARSOr honó ducmon no, mogor tará bóki doki goródde giyánor gom no lagdó. Toi sóiyi mazé hítarattú gorá foredde, sóiyi mazé ARSAttú gorá foredde no, ARSA sóiyi mazé asé yó, tákibo yó, Allaye rakíbo incállah. Toi yá hítara hoódde ARSAr sóiyi mazé sóiyi hóbor dito hoódde. Giri biyan fúnile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.